Hello everyone, jotron lamchoga ni YouTube channel bekreng tonai rono tini ni content video non thani ko toy faijak tini ke motha berai mani content video ege tini tujlang motha ni wamloi motha bo motha berai lai faijabo ege nai dini ro korok busuk bo oro jaga no phunuk tongo ege tini go worship service program go lamsogui ro chalaikha wamloi motha ni bwrui bodol rokbo hingke bayap songrok je paya sagjronai tongdi tini o rsamung rok no phunuknai je nograi phainai borokni rsamung special song rono no khanaronai rok naiui tongdi kebo skip ta khaidi haike sini rok ani video no interest nogui manai bayap song tabok khe wamloi mothani bwrui bodol rokni rsamung chwngkhanai nalaigra sinai. One hour later. Naisa Kaido Vano
Surprises으로 지나가네 매번 더 많이 티난 동화로 Don't